Nawr mae'r arweinydd Cyngor Caerdydd Hugh Thomas yn galw ar Lywodraeth Cymru i fuddsoddi mwy mewn cynllun bydd yn caniatau i bobl ag anableddau ddefnyddio beiciau sydd wedi haddasu yng Nghaerdydd. Mae'r Cyngor wedi rhoi 6 miliwn o bunnau i ddatblygiad cwmni Nextbike sydd yn llogi'r beiciau ar hyd y brifddinas. Mae Llywodraeth Cymru yn mynnu i bod nhw eisoes yn cyfrannu at y prosiect. Mwy gan Sian Elin Dafydd. Reit, a wedyn traed ymlaen. Glaw neu hynda, mae Nancy sydd ag awtistiaeth wrth ei bodd gyda'i gwersi beicio yn pedal power yng Nghaerdydd. Mae'r elusen yn rhoi cyfleoedd i filoedd o blant a phobl anabl fwynhau seiclo. Mae o'n llesol iawn, jyst oherwydd annibyniaeth, hyder. Mae lot o ddim yn chwaraeon fel tai, fel team sports a felly. So mae'n rhywbeth, os sy'n gallu gael nhw i wneud y beicio, mae'n dod o lot o hynny iddyn nhw. Ac efo Nancy, mae'n licio bod tu allan. Mae'n fel teulu maen nhw'n licio bod allan. Mae rhai plant yn trafeilio o Bristau, o Llundain weithiau i weld ni fan hyn. Does yna neb yn gwneud y fath o waith da ni'n gwneud efo plant efo cerebral palsy. Bydd angen mwy o nerth bo'n braich yn weithdy pedal power sy'n gyfrifol am y gwaith cynnal a chadw ar feiciau Nextbike. Cynllun llogi beics sy'n dyblu ei nifer i 1,000 yn y brifddinas. Ers cychwyn y cynllun mae 32 o filoedd o bobl wedi cofrestru. Mae angen defnyddio app i gael cod a bant â chi. Mae yna groeso wedi bod i'r cynnydd yn nifer y beiciau, ond mae yna bryderon yn plith trigolion Caerdydd am nifer o ffactorau, gan gynnwys safon y ffyrdd a'r diffyg lonydd pwrpasol i seiclwyr. Un sy'n ymwybodol o'r rhwystrau yw arweinydd y Cyngor, ac mae angen cyllid sylweddol i ehangu'r cynllun ymhellach, meddai. Dyn ni yn derbyn fel angen buddsoddi, a dyna pam dyn ni wedi neillio 6 miliwn o'n arian cyfalaf yn hunain tuag at y prosiect yma. Mae hyn yn mynd i drawsnewid y cyfle i feicio yng Nghaerdydd. Yn dadl ni ydy'r Llywodraeth ydy, dewch mewn gyda ni, matchwch beth yn cyfrannu ar ni, bydd yn caniatau ni ehangu'r rhwydwaith ymhellach i gymunedau ar beriferi Caerdydd ac o bosib yn ehangach na hynny fyth. Yn ogystal â sicrhau bod cyfle i bawb i seiclo yn y brifddinas, y nod hefyd yw lleihau tagfeydd traffig. Dwi'n defnyddio fo bron iawn bob dydd. So dwi'n dod ar y tren o'r Fenni, a dwi'n dod ar y tren, pigo beicio fan ni, a dwi'n seiclo lawr i'r bai. Cymryd ryw 10 munud. Mae'n andros o gyfleus, mae'n gynt na'r bws, a mae'n rhatach na'r bws. Mae'n amlwg bod y galw yna, achos weithio ys am beic ar gael. Ond dwi'n abod lot o bobl sy'n defnyddio nhw, ac yn meddwl bod o'n gynllun arbennig o dda. Ond gyda golwyno Nancy'n troi yn y ddinas, mae yna gydnabyddiaeth bod angen gwelle'r llwybrau i bawb. Go, go, go! Sian Elin Dafydd.